Noel. Sadarion, Jumat 25 Desember 2020, Imamatan isude pesta las nirohata marningon ari hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus. Marpungudo sude akana porsia maka mulation balgan ni asini rohani di bata. Nama nongos anak nana sasadaiga be halwaon ni sadok manusia. Sude mahami parhobas ni huriat taun. Parhalado rapdot aka seksi nadong di bagasanna. Pasahat tontu sudi hamu ruas ni huria. Nadong ditongan di gerejaon manang na mengyutun ibadah nuang ditongan di bagas. Selamat hari Natal mat dihita sudina. Selamat hari Natal mat nanti kamu aka amanami dawat inanami parhalado. Selamat hari Natal, dia musalutna didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong di rohani di bata amata dot parsauran niton di parbadia mahita rodi saliling-liling na. Selamat hari Natal malam di mamu aka amanami dawat inanami parhalado. Makalacon ari nauli ari paringotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Marsi horasan jala marsi tabian mahita dia kainganat tabi di bagasan dame dot lasni roha. Silakan masing-masing pasaton na di juluna kiri kanan mandok selamat hari Natal. Tapasonang mah tapuka masuk. Hamu akadongan saha porseaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Marpungu hitanuaing di ingananon mamestahon hatu tubuh ni Tuhan Yesus si paluai. Di pesta Natal di tahun 2020-on macai godangdo na itahalasson di perdalanan ni huriat tahun nang di perdalanan di ganup hita marsada-sada. Hamu akadongan sa porseaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Di ari parningotan ni hatu tubuh ni Yesus Kristus sadarion. Tamado hita pasaton puji-pujiatta tu debata. Kasangapon ma di debata na di kijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomoani. Taparade marohatta manjakon Yesus naung tubui tapahibul marohatta ay naing pasikopon nama las ni roha di ngulutta sadarion maredde mahita siang buku edde nomor 57 ayat sada dot ayat 2.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huida hami, jala nunga huatidakton hami, dohot ubaritahon hami tuhamu hanguluan na saleleng nileleng na di lambung ni amay hiyan, jala naung patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, marroha amadoho tuhami halak pardusa na dangolon, alani dileokodo anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami, jala dapotan hanguluan marhite sian ibana. Pinuji mahowale Tuhan, namangido mahamin waing tuho, suru matodim na badiai turohanami, asa manahan hami sahat ro di ujung na, di bagasan haporseaw na sitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tauduti muse maredes yang buku Ede nomor 605 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, imana ni enet siyang patik paunopon dohot lapatanna, unak ho mamunu, dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mabahen sahit tunasa na mangulu, ikon roha panguluhod do rohatta tunasa na mangulu, di sima sahatna atong rap mangidogogo mahita tude bata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulaon na hobar tu patikna. Amin. Tauduti muse maredes ya buku Ede nomor 600 ayat sada dohot ayat tolu.
Hinajonjong hita di mata ni pesta parningutan hatutubo ni Tuhan ta Jesus sa daryon. Tama taingot jala tatopoti dosa, hahurangan, dohot pangalaosyot ta tude bata. Alani hohom majolo hita sa tokin, laho manulikiti rohat tabi. Jujut nai tahe Tuhan, dang marsitutu hami manabay parbinotoan taringot tuhatami, nang pahisatton parbinotoan nauli di Portibion, gabi tertading hami di hamajuon ni parbinotoan nalam tumajuna, hape tunggudang dope siguruhonon nami, asa tau hami marnida hinauli dohot hagogoon mi. Asi roham dihami ale Tuhan, se sama akadosa nami. Deba siak kami matsay marsitutu do mangarahon ni anakkon na mangadu akka parbinotoan, alay leba mangajari hatami, nagabi buhal partodion na sida. Jujut do tarsonggot akan atoras mabegi pakuling dohot pangalaho ni akayanakon naung daw manibil siyan hatam. Pursunay lehon loku di horo akino asiroham Tuhanku urupi Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung na pungudo hami di julum martangiang tuho dada mangasahon hatigoran nami na mangasahon asiniroham na gudangido. Saya si maroham midasat dok basko nami, se sama dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan di dosatta. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa di hatongamon di Banwagijang, di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata mar hite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangihon na sida asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Tau duti muse maredes yang buku edde nomor 606 ayat sada. Puji Tuhan, haleluya.
Epistel turpuk di pesta Natalon, iman na tersurat di pesalmen biddu sia pulwalu, ayat sada sahatu ayat sia, tajaha ma marsoresorin, edehon hamuma di Jahoba, ede nai baru sada, ainunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga ditupahi siamul nai, doho tanganna nabadiai ibana. Nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papataribana hati koranai, diadopan ya kaparbegu. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatatta. Marsurak-surak maho ale satok tanoon, mangolopon Jahoba, pangiar masoaram marolopolop jalamarete mahamu, puji hamu ma Jahoba, mardongan arbab dohot suara niende. Marolopolop mahamu di jolo ni Raja Jahoba, mardongan sarune dohot suara ni sakka, mardorong malaut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Martopap-topap ma akabatang aek, rap marolopolop ma akadolop. Di jolo ni Jahoba ay nunga ro ibana laho manguhum tanoon, uhumon nama portibion marhite-hite hatigoran, dohot akabangso marhite-hite hasitongan, ido yang gosahatna martuado akan atumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Tauduti muse marede sian buku ede nomor 614 ayat 1 ayat 4. Mahamu jonjong Nang berhabis tara sian purbai manukap dumar sumba tutul ani seredohot nang guro di abiconi dipilih hotu horaja nasorangi oh tuhaki. tahatidakon maha porsyautai songon na hinatidakon ni dongatta sa porsyaun di sadok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabagabian siya tot di perbadia adorang suabubuhan ido tuata na tumaon na bernit di panguman silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahu udul siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ahu porsea di tod di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot dia muluan na sora suda. Amin. Udul mahamu tabegima sunggul-sunggul di hita sadarion
Buah-buah Natal tanggal 25 Desember 2020. Pesta Natal dohot ulaun nabadia na parjolo. Sadarion hari Jumat tanggal 25 Desember 2020 ima pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus. Di hari ini patupaot tado parpunguan songon nasomal ima bahasa Batak pagi pukul 8 WIB, dohot bahasa Indonesia pagi pukul 10 sada WIB. Jaladung sidung jamita pasahat peleat tujolo nilanggatan dohita bahen tu pakta tu pakubasion ni diakonia sosial HKBP Caritas Emergency. Jala tapatu pamai di hudulat tabe laos diruti tu namarulaon nabadia. Patupaon ni huriat tado nang khusus ulaun nabadia di pukul 14 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 pitu WIB bahasa Batak, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Nah paduahon, di hari Sabtu 26 Desember 2020, ima pesta paduahon parningotan ni hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus. Patupaot ni huriat tado pesta Natal paduahon ima ulaun nabadia pukul 8 bahasa Batak, pukul 10 sada WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 4 WIB bahasa Batak. B. Pesta Natal bersama keluarga besar HKBP Kebayoran Baru Bermasmur, pukul 10 WIB. Dung sidung jamita pasahat pelean tujolo dohita ima tu pakta tu ulaon radio Bonapasogit. Inorhon ni pandemik COVID-10 siaon, torop ni nabuy mandohoti parpunguan di ganup pestata manang onsite di gereja ima 60 halak. Turuas naso sanga manang naso terdaftar di pendaftaran dengan mahita mangihutton ulaoni di tonga ni bagas tabe. Nah patuluhon acara partangyangan borngin tau baru pukul 00 WIB nunga di parade huriatta boy mata jalo di sapam ni huriatta di sima satna buah-buah tuhita salutna sadarion. Taidama Cor Glorious Marhite Virtual. Christmas comes bright as an angel, taking our hearts by surprise. Christmas comes warm as a fireside, lighting the love in your eyes. Christmas is the season of the heart, a time for counting blessings great and small. Oh, Christmas is the season of the heart, and Jesus is the heart of it all. Christmas comes wrapped like a present, filled with the wonder of Him. Christmas comes bringing His glory in, telling His story again. Christmas is the season of the heart, a time for counting blessings great and small. Oh, Christmas is the season of the heart, and Jesus is the heart of it all.
Sangko Sadabe. Alalas ni roh kuda lagu berita holon nunga tubuh si palua dihita julma hasang apa di debata las dame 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 madi julma lemon ni rohani debata dohita julma ay sabor nginondo bicar bintang di naolobi sumondangi aku lapon na di rohatai hasang apa di debata las dame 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 mati joma lumon ni rohani debata dohita julma Dadaw saya sada. Alalas ni roh laguda nahu berita holon nunga tubuh si palua dihita julma hasang apa di debata las dame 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 madi julma lumon ni rohani debata dohita julma Dame ni debata na sumurung sian salhut na roha imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriana ni asian ni Tuhan Yesus nadong di gereja songoni manang na di dia pihamunoeng na mangyuton ni badaon kami keluarga besar parhalado dan terbaik kami manopot hamu sada-sada tutongan bagas tabi maulope marhitio bason marcipatari parandame dot las ni roha hita jalo hamu malas ni roha nami mananyakok kamu jalo hamu matabi nami. Selamat hari Natal ma di hita sudina rasma di pesta Natal na parjulon barita nauli nagabi bohal di hita ujahan ni pesta ta sadarion dienet imasian surat ni halak Heber bindu na parjolo may ayat na parjolo 1 na paupaton hujahahon ma di tonga-tongata sonon di si tangihok kamu ma hata ni debata jut jelaragam na jolo pabaheran ni debata mamakulingi aka amai marhiti-hiti aka panurirangi alai diaka arina parpudion dipakulingi do hita marhiti sian anahi ibana do dipabakit gabisitean parluhutani dalam marhiti-hiti ibana do ditoppa aka hasiangani silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana na marhagugu oni jaladung di patupa ibana haya sonsian akadusa hudul da ibana tusiamun ni hatongamon na digicangi songon surung ni guarna natinian nai na mengatasi aka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibak
kon nasida imang gosahat na dengan sa porsiaon na ni Asian ni Tuhan Yesus Kristus jujud do halak ma sebagian di tonga-tonga ni hajol maton man kun adong do Tuhani adong do debata ya alus na adong dua hal cara ni debata na pabotohon tu tonga-tonga ni hasianganon na situtu na sitong adong ibana imana parjolo melalui pernyataan umum disebut mai ima marhite-hite akan natinopana aladang adong nang gosadam ahli pe di tonga-tonga ni portibion na boy mandok audo na manop pa alugu audo na manop pa mataniari manop pa laut dot ragam na adong di tonga-tonga ni hasianganon itu semua adalah ciptaan Allah atong sasitong na dang boy binian jolmon lilu molo diberek kamu bitangi bulani molo dihirup kamu udara nama ben hanguloni disi ikon pujiat tamanian Tuhan di da ikon botot tama memang adong do ibana di tengah-tengah ta alai ido gugun isi bolisi das ido takang ni hajol mau ni saya naing tudus natinopai dohot panopana ido nama banjol mai gali dia ingin merasa supaya dia seperti yang penciptanya itu segala bidang porsia macai gudang nama ngalahosi patik dot hatani di bata bongot mah jol mai tu bagasan dosa diusir di batama dipaduru di batama jol mai sian edeni diluas ma jol mai mangula manau najid maka ina lau tubuh-tubuhan hir mahuduk niaka ama laho mangguhi kebutuhan ni aka iya ngakon nang rumah tangga asa molo songoni da bototama do nama baik kita busi saum do membaik kita susah do membaik kita luja do membaik kita menderita do nama baik kita gabe ikon marmusu dada dang nasing daholan hadiriot tado nasubui mangorom aka nadong di bagasan rohata nasubui mandok daung tugu tu panugu-nugun ni si polisi madabu majol mai tu bagasan uhum di bata dimulai sian tarduru sian eden dungi las mangyuk siani masa ma pamusawon ni si hain dot si habel ro masa ma muse aka dot lanasing sahat tu na masa muse muri mas ni di bata na mabanjol mai gabe mau manang hanyut marhite-hite aik na rumar masa muse Sodom dot Gomora ditutung jol mai alai ahado ya kadongan rimas naneng mangaleksehon hajol mau de daw singot-singot buah-buah sasitong na tuhatai de bata parlulu do di aka na sahay mangalaosi hatana leasido rohai meribu-ribu halak nasai mangulu di bagasan holong di rohada iduasa asa unang saya mangalekse jolmai unang habis jolmai sian hasianganon disi di pamasa uhumi laos disido di paluba di bata holong na iduasa di pabakit akapan murirang iduasa di dokter puk taon jut jalaragam do najolo pambayanan di bata mama kulingi aka amai mama kulingi aka oputta itulah bapak orang-orang percaya Allah tidak ingin bumi ini hancur Allah tidak ingin manusia ini habis dari tengah-tengah bumi ini itu satu ripa bangki ibana mak disuruh ibana mak aka panurirang lau pa botohon habal gaun ni holong ni rohani di bata lau pa botohon balga ni bata lau pa botohon tukso moido adong di tonga-tonga ni hajol maut taon di tonga-tonga ni halak na porsea di bata nasing dukon ni tuhatai disuruh bana dua kapan murirang
Sai maus do jolmai martakang di roha. Dada hola ni di bana di jalan dia ni bana do patik ruhut asa unang lam hapur siam ni jolmai dia ni bana do patik nama dok unang adong di jolum dukun yau debatan ikut si sobaumu ya ingot tamu pabadiaun hari minggu pasangap natorasmu unang manako unang mangalaku unang maka tidak kon hatana sotutu dipabotoh di matadu aido sudi sikap mabarbar mabain hajol moton susah nangipe ilawosi do mace luja pandurangi mandok au panurirang au nama jauh hatana syad di mata mula hulak sahat tu akap panguhum di paboto anggo marhiti sini botot tama bebal ni hajol manon alai di lobi sini botot tama balga ni holong yohan di bata dia bisa pabotot ta nadong Tuhan nai ima pernyataan khusus dinaro Yesus di pabotohon ibana nadong do ibana marhite-hite haso sorang ni Tuhan Yesus di tengah-tengah ya sianganon natapes tahun sadarion namandok ikon ibana nama naro aidungan maus ditolak jolmaon pagat dipasorin aka panurirang pagat dipasorin aka panguhum tong dope di bagasan hajuk katok kita tong dope di bagasan bebal kita hadu sasitong na jabar ni hadu sauta dahulan hamatian anggo mangito ni tuk soboy do behita pa Jepang di tonga-tonga di bagas jurun rap marlas ni roha anggo mangihuton hatakangon do bebalan ni hajol maurun dalang mangihuton nasian di bata molo di palado di bata rimas na dangadong naboy manahan rodi saliling dililing na ida hamu maaik na rumari tuk sadong naboy manahan di si ida hamu ma sorum dot gomora na ditutung dari palekse di bata dangadong naboy manahan siya daholan akajol mahalomuan persoalan na isi dejol mahalomuan ini persoalannya siapakah orang-orang kesukaan Tuhan. Dan inilah yang dinyanyikan para malaikat ketika Yesus lahir. Odo edeni pardi surgoi na mandapoton aka parmahan na di Bethlehem nam di parmahan yoni natungon murum beralaskan rumput berselimutkan embun dan hanya disinari oleh api unggun. Mereka yang tidak diperdulikan oleh orang lain, karena bagi pemilik ternak, pemilik domba, ternak itu lebih berharga daripada mereka. Ternak itu dibuat di kandang, ditutup dengan baik, tapi mereka harus di luar dan begadang. Mereka adalah mewakili orang-orang yang menderita, yang dipinggirkan, yang tidak diperdulikan, buah dari keangkuhan saudara-saudaranya, buah dari ketidakpedulian saudara-saudaranya, buah dari kerakusan saudara-saudaranya. Tapi mereka tetap melakukan tugasnya dengan baik. Itu makanya manusia masih ada. Itu makanya bagaimana menyelamatkan mereka ini? Satu-satunya cara adalah harus dengan pernyataan khusus. Dia sendiri datang menjadi manusia. Ibana sadiri Roma nopot hasianganon
pabotohon balgani holong di rohani di bata nangpe molo saya lau rohatta marningot perjalanan Natal bototta matagan di si ubean dope Kristusi nunga mace godang hajol maonon manulak ibana nunga mace godang hajol maon naso makalo mohon kehadirannya ai tuk do ibana dangarong naolo membuka. Jangankan membuka pintu hati, pintu rumahnya pun tidak dibuka. Apakah saya mau boleh menginap di sini? Oh tidak, di sini. Oh tidak, di sana ada kandang domba. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, ketika firman ini disampaikan dan ketika dia sedang mengetuk hatimu, apakah engkau masih berkeras? Masihkah kita bertahan dengan keangkuhan, kesombongan, dan kehebatan? Apakah ada kehebatan kita? Siapakah engkau menurutmu di hadapan Tuhan sehingga Tuhan harus mengasihimu? Natal peristiwa ilahi yang tidak bisa dicerna oleh pikiran manusia. Peristiwa Natal adalah proses ilahi yang menghantar perjalanan panjang kerohanian kita untuk sejenak melihat siapa dan apakah kita di hadapan Tuhan. Alani Urianani Asiani Tuhan Yesus Kristus ibana do rajai silam ni hasa ngapon na do suman ni hadirion na do ibana diusung ibana do parluhutan na isude aka sude namanosak kita marhite hite hatanai. Dia datang untuk mengambil semua luka-luka batin kita, luka-luka kekecewaan kita terhadap diri, terhadap sesama, bahkan mungkin juga terhadap lingkungan. Sekarang Natal adalah peristiwa ilahi yang tentu menyuarakan damai sejahtera. Saat ini akadongan di bagasan lasni roha jakon hamuma Kristus. Di bagasan serep ni roha jakon hamumai. Luas hamumai bana mian marhiti-hiti tordina ini di roham ditongani bagas masa ibana nama lugu-lugu ainunga roha tuanmi. Ima Yesus si paluai dohonon ni halak magwarna Immanuel lapatanna debatama dongata ibana ma donganmu jalada ono do ibana mandonganiho radido ibana mandonganiho persoalanna olo doho didongani debata olo doho mabait Tuhani gawe donganmu lau mangula kaulonmu molo oloho saidok ma Tuhan dongani yau mangula bonana manang ujungna homa nama bain jadina. Itulah pesan Natal pada kita saat ini. Parningotan hatu tubuh di Tuhan Yesus patar hajolmoni Allah menyatakan diri dalam Kristus Yesus sedokma sahalinai rap mahita mandok dongani au mangula ulau namarguna bonana manang ujungna homa namambain jadina tadokma sada dua ya dongani au mangula ulau namarguna bonana manang ujungna homa namambain jadina. Immanuel haradiuta rab dohot Tuhani anggo ibana jangan ragukan dia mau bersama denganmu. Hanya engkau mau nggak dikawani Tuhan. Jakun meibana di bagasan las niroha song di manang hamuna di tonga-tonga di bagas Indra Lubis yang sedang sakit nang doya selalu katakan Tuhan sentuh aku dengan kasih nang sudehamu na dibagas na subuhi huguari hamu nuaing sada-sada alani na masa di tonga-tonga ni hitaon sonari
ala ni pangotak ni virus coronaon dang tarbaik kita rapak sudiro marsaur di tungan di bagason alai mar minggu mahamu mar natal mahamu di bagasan muna di tungan di bagas muna di bagasan las ni roha di bata na mga leon hahisaran di hamu na marsal di bata na mga pusi ilu-ilumu di hamu aka natongon di bagasan arsap unang mabiar hamu ay nungaro hatuanmu laos upaingot hami ma sotung lupa hamu patupahon pesta natal pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus ditongani bagas tabi acara nunga di para dihuria pungu mahamu amadot hina mangin dehon sonang ni borengin nai ditongani bagas ay sonang ma halak narap dohot Tuhan song ni ma pasat hamis yang tonga-tonga ni huriata debatama naman dongani hitaun sude selamat hari Natal horas madihita amin mulai tema Tuhan diasin roham nunganania liling na di paboto hoko tu hami akabarita nauli nunganania liling na di paboto hoko tu hami balgani holong mi alais Tuhan say mar ulak-ulak do hami mangalau si hatam alai nunga roho mariti Yesus jalan nunga di patupaho hasesan ni dosai marhite-hite pakokop mi idu napatau kami nuaing markumu di bagas jurumon marsobatuho makalacon hasa saur mi Tuhan saur maho tu tonga-tonga nami saur maho tu rohadot pikiran ni sudi ruas ni huriamon saur maho tu tonga-tonga ni bagas ni sudi ruas ni huriamon asa di bagasan ni jupa madame dot las ni rohana siakko amang pardingan basa asima roham saya sesa dosa nami nagudangi hutangnya ko kami akana di bagasan parsahitan indra lubis amang sabumani tobi amang keluarga birong tambunan do inang luman raja inang nyonya utajulu amang situa bicar dot lan nasi naso haguaran nami dongani saya dok matu tonga-tonga nasida di rabung muda asa nang di Natal sadarion tong mana sida makalacon mangi dehun marhite-hite las ni rohana sonang ni borngin nai ujuro Yesus ay di haroromi ali Tuhan lau masudi aka nama nosak hami amang asiroham nang hami ganuk marsada-sada homana mangaramut hami jaluma pesta namion jaluma tanyang namion bain uap na hukus diadu pamun abadiai amin ureni Tuhan Yesus mari di mahita laos patupa pilihan jangan lupa nanti juga beribadah di rumah untuk merayakan Natal keluarga mari di mahita. Suruhan mereni mata yuli
Saat mahita nueng tu ulon parpadanan nabadia mari di mahita. Dameni di batana sumurung sian salut naroha. Dimana mangaramoti atete muna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan di bata para si rohana sumurung amanamina di banua gicang. Asi maroham topot mahamina pungudison. Adorang kupangakamen non parpadanan nabadia ini. Lehon matot di parbadia tu ganu pahami. Asa ditubuhon haporsion na mangulu dihami. Asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugui mahami macuadahod diri nami. Asa taritok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jalasa ditubuhon haporsion na mangului. Saita iti marohanami asalam malumun hami tuban wagicang. Asa saya masihol hami paimai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akana pinarhamaul ni debata tasakap donoeng mangaton parpadanan nabadia dibayani tatibang maju molo manang natau hita marulon nabadia asa unak kona manang ise siap kita on ay holan nauduk roha jalana manau sole rohana alani pambahenan nana sopure jalana manau poti dosana jalana porsia dihasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badia. Alayakan na dohot marulan na badia, nang bedi oleh si bulis. Nang bedi dati mardosa. Tumpa daw hamu marohamu na siya ni. Tunggu tapok kamu mahosom dot lati mi roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalanong mula mangulu humakop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badia. Dibayani tatakasi majoloro hatabe jala alusi hamuma na khusus kutonon to hamu. Nana yang dohot maka tidak kon hapor sia marulon nabadia jongjong mamu. Alusi hamuma suku-sukunon. Parjulu di parhatutu roham dohala pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalasim dipatik ni debata molo di parhatutu roham dok maulu namarsak do roham alani dosami jala dipangi do roham jala dipangi do roham naing malua hon waing siad dosam molo songoni do roham dok maulu di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhun pardosa
ibana nong mate dot mulak mangulu humakop ho mamursan jalamane sa dosam molo songoni doroham dokma ulu olo doho manggota pun sian roham melatini roha dot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dot halak na mangarsaki ho jalan na ulu doho manesa dosa di donganmu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata su di dosam molo songon ni doroham dokma ulu atong tapau duk bimaruhata jalata topoti masudi dosata mertangiang mahita ihut tok kamu matangiangon di bagasan rohambi ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa budang dohami jut-jut hulau si hami patikmu tamado hona uhumu hamin waing dut sugut molo balu conomu tu hami hobar tu pabahenan nami i alay-ala ni gudang niya si dot holong ni roham dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humakop hami ala ni uben na hum hami mangidu tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masu di dosa nami jala leonton di perbadia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dosa dot mangulaon na hobar tu lomo ni roham saliling di tanah ondo pe hami amen atong hamu aka namanopoti dosa muca jalan nama was di asini rohani di bata sai sahat matu hamu nahina porsiun muna mangasahon hatani Tuhan Yesus udok matu hamu pos marohamu nungasesa dosa muna alia maramina di Banua Gicang saya pinarbadi amaguar saya Roma Harazan saya saut malo menirham di Banua Tongon songon di Banua Gicang leon matu hami sadarion hamuluan siapari sesa dosa nami songon padesa nami di dosa di dongan namar dosa dia unang hami togion tu panguncunan palu ama hami sian pangago ai hodona punah razaon dod hagugun rodiasa ngapun saliling dililingna amen udul mamu mari dimaita saya Apani Tuhan Yesus selalu pajenjokon parpadanan dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bermini ujutar jehi ibana di dokma mauliate di ponggolimai di parleon matwa kasih siana uhut ma di dok jalo hamu jala pangan ma dagi kudu inani lehon tu hamatian humakop kamu baik kamu masongoni bain parningotan muna dia jala dungsun nasi damangan dibuat mapanginumani di dokma tu nasida jalo hamu ma sudi mahamu manginum siani iya panginumanon padan naim baru maun marhiti-hiti mudarhuna niuseon humakop hamu baen hasesan ni dosa
Saya baik kamu masuk ni bayan parningotan muna dia. Huriani Tuhan Yesus. Nungara di besudi jakun hamuma dengan bahasa ni debata. Didok Tuhan Yesus jaloma jala pangan ma dagi kudoi na nilehon tuhamatean bayan asesan di dosamu imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seaon tu ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus jalo hamu majala inum ma sude hamu manginum siani mudar hudoi nani usehon bahen hasesan nidu samuna imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seon di ibana asa de hamu hanguluan nasa leleng. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame jongjong mamu huria ini Tuhan Yesus dingananmu langsung bagi aja dulu baru nanti sekali makan semua ikuti Dumpe hudo anong tanyang na baru pe tapangan secara bersama-sama mangda Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan dagi kudoi nani lehon tuhamatean umokop hamu imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor siaud di ibana asa di hamu hanguluan nasaliling ni leleng nai kamu ma didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inup pamuma sude mahamu manginum siani mudar hudoi naung diusehon bahen hasesani dosamuna imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seaun di ibana alsa di hamu hanguluan nasora sudai amin inupamuma
mana tadi acara? Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batali ton di kujalan asa roh aku di bagasan mamuji guarna nabadi. Puji ma Tuhan di bata aleton di kujala unang tung halu pahon dengan di basana sudina. Ibana domane sadu sam sudina jala ibadah pamalu maka sahidmu sudina. Ibana palua kosam sian hamaguan jala dilehon tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala pardinggan dia bahasa do Tuhan di bata labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bait tu hita na hubbar tu dosata. Jala dang di balocon tu hita na hubbar tu hajahatota. Songona sini rohani ama matu akana konna doa sini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ban. Nunga takas di patuduhon di bata holong nai tu hita dinamate Kristus sumokop hita uju pardosa do pe hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dung gabi parpiktor hita hinorhor ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dot rohaku dot nasa pambahen aku dot Tuhan di bata olat nion rodi saliling nililingna amen marin di maita. Pinuji maribata nong sorang di tengah-tengah tang nong mabuan hadameon tu bangso na disadok tanoon. Haleluya. Mansagap maibana di rohata. Alani mardame maho dohot dirim. Laos mardame maho tu aka nong mambain acik roham. Marhiteima dihilalaho sorang si paluai di bagasan ngolum. Debatado paluahon bangso nasian ragam ni panggumiton ni hasianganon ibana do na mangaleon hahi pason hamalumon suang songoni nang hadumau Napasong do kami Tuhan pasal baga-bagami atong martamang yang mahita tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adupan ni debata. Ali batama namin na di Banua Gicang hodo haruan ni salut leon-leon na dinggandot nasa ulibasan na maulitus. Upasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa hupar hasya kami pilihanon.
Pati bulon hari jawan mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordin. Asalam utada hami godang di silen-len di hami. Asalam girgir hami mandok moleate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata na toktong na somar mula na somar patcohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakapmu adorang somaro jahat dope hasyanganon. Dang tarabat si bolis sakapmu, dang sudat tahim na badiai di bahin dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadoduani. Di bahini mauliate maroha nami Tuho. Ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siad dosa hamatean dot sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa onpe saya si maroham di hami tu gihon mahami tu anakmu saya bain mahami gabe si luam tu ibana asa upani halu jaun na hami ala nati non na nabirniti dot hanguluton humokop hami asa ibana na punah hami jala hami na punah ibana sai sungguh lima huriam sadarion asa diingut habal gaun mudut haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluo kami pardosa sai sungguh lima akapar halado di huriam mamari tahun barita nauli itu salut halak naung pakar hasana pemujala naung jupang dame dot hasonangan saya lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu dot baru gamo nasing asar rona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masalut raja dot akasuruanna asa dibotona sida naung dileko raja jala Tuhan nasumurungi rodi saleling nilelingna saya lehon gogo tu akana di bagasan pangujunan apu lima kana marsat jala palua makana targugut saya tatap jala odingi makana pina buru-buru ni halak ala ni guarmu saya donghani jala pasu-pasu hami sudi akana magudang rodi dak danap di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali amanami na di Banua Kijang saya pinar badi ama guarmu saya rumah harazonmu saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Kijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami unang hami togian tu pangunjunan palua hami sian pangagor pasu-pasu sian de batamata di pasu-pasu jala di ramot Tuhan de batamau di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hon madamena tu toddi munabi amin.
muria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Kami keluarga besar Perdita, keluarga besar Parhalado Rapsudoi dot seksi nadong di bagasan muria tahun. Nah saya toklong makubasi jalan martang yang tuhita asa diramoti tuhatai. Upasat kami ma tutonga-tongata sudi di bagasan serep niroha dot holong nasihat tuhatai. Selamat hari Natal madihita sudi horas. Selamat hari Natal. Mardami maha memulak. Christmas comes.